Honorable MLA Sir Ranjit to come over the stage and deliver his speech. Puilano pandani okra bubagrano ani khuluma yapharwi thaisa thaini kok sanani hinwi oro phaikha. Tai dais o tongnai joto borom gwnang ojama, tai chini party plenary o jara phainai jotonono kha kaham tai hamjakma yapharwi ang kok thaisa thainwi sanani naio. Kha khlaio ani judi samani chaya tongkhai norok jotono nakarnai, ang nongthani nakar sanwino puilano ani kokno chengnai. Party plenary je wngmani, ang o miya bai tini je asugwi naimani, oro basonni se competition choli lai sio, kintu oro chini songothon grassroot level ni sini top level porjonto bahai khe raknai, bo jaga bwtwi somosya wngwi tongkha, borok grouping wngwi tongkha, South Tripura o tangwi fail wngkha, Killa tangwi fail wngkha, Samonu tangwi fail wngkha, chini party tangwi durbol wngkha. Miyani simi tini swk pointo kuno alochona kwrwi. Party ni guideline kwrwi, party ni structure kwrwi, chobani bwtang kwrwi, kunu neta miyani simi tini swk pointo kok thaisa saya ko takhukrok. Tamni bagwi sajakya? Tamo tong? Party plenary ang khwnaka, ani boyos tabo 60 plus. Party plenary wngo indur bisingo, selected leader, selected member ni bisingo wngo. Party ni hamya chaya, party ni boro durbolota, bo neta hamya khai tongkha, obono sukrubui criticize khaiwi hamlaiwi party no ma swlamo. Kintu miyani simi sabni se sabo yak tisalai bason ri mankha, omo se oro phunukjakha. Maharaj no sabo bisi malis ri mankha. Maharaj ni bongso bai, Rajmata bai, agini simi sabo somporko khai mankha. Omo simi se oro bason bisi competition wnglaisio. Omo bai songothon da rakno? Rakno? Ragwi maya. Omoni result Killa, South Tripura, Samonu o chwng mankha. 2026 phaiwi tongo. Chini bisingo high level kaisa committee wngkha party ni, Maharaj no khairo. Sara Tripura gurikha, chwng jara elected member, MLA wngkha, chwng kok thaisa swngjakya. Ani elaka o bo ang kwplai wngmani yagulo bwswk kosto khai kwplai wngkha. Ano fail khainani bagwi sabo sorojontro khlaikha. Kasuka. Aborok bo chwngno sanani chini bo to kaisa sujok tongna nangan ble. Chwngno kuno dino swngkha kebo? Chwng MLA wngwi chwngno swngkha? Kebo swngya takhukrok. Tini swk porjonto Tipra Motha ni wngwi kebo swngya ko. Kuno MLA rokno taisa swngkha ang saimaya. Ranjit Debbarma no swngya ko tini swk porjonto. O high level committee ni report tamo wngkha? Tini o plenary o, oro sajakna tongmani tini sajakya ko. Tangwi sajakya, tangwi khogwi tonijaknai abo? O party ki gupon party? Oro party raknaini bagwi plenary. Oro ma salainai, oro kaham bo ma sanai, criticize ma khainai, oro kaham bo ma sanai. Kintu oro sajakya kho. Party ni kwbangma ojama plenary o sokpailiya. Sridam Debbarma sokpaiya. MLA Chittaranjan Debbarma sokpaiya. Chini oinono kisu neta mokolo jeta kwlainai borok sokpaiya. Borok tangwi sokpaiya, tangwi phaiya, omoni bisoyo kebo kok tisanai kwrwi. Tangwi phailiya borok. Party plenary o to oborok si chwng chetrwi salaina nango. Kintu oro phaiya. Oro phailiya borok tangwi. Borokno bo to khus khaina nangano. Borok bo to tabukno party ni yakar thangya kho. Sodagar Koloi tini oro sokpaiya. Dinesh Debbarma sokpaiya, tangwi sokpaiya. Borokni somporkhe bo chwng khus khobor nanan tongmani. Kintu tini oro kaisa ojama phano kebo khus nanai kwrwi. TTAADC Tipra Motha power o tongo. Rang kwrwi, rang kwrwi. Thik tongo. Je rang phaimani tam samung wngkha. Oro omo tini sanani tongmani. Oro sanani tongmani. Kaisa chikonsa dukhoni kok sabani ang. Mukti kwlaijaknani kok. Ani Ramchandra Ghat kendroni kaisa bwrwi sago kerosene rwui hor nangmani. ADC no, CM no, mung khuino sanai ang. Ano chajai kha chajai wngthun. Ang bono phone khaisa kha, ani kaisa bwrwi GB hospital o klai tongo, ang 5000 chubai kha. Ang bono saka bini injection rok nango, 80% khamwi thangkha, ADC o dorgasto swi ang nije tunui riyo, ang nije tunui kabo, phone o bono saka kisa ridi. O bwrwi ni kaisa injection ni dam 4000, 10 ta nango. Bwswk sanction wngkha saiman? 2000 taka. Othocho ekwi ni sanction ni list o killa ni khai 7000 taka sanction wngkha. Tangwi discrimination. Rang kwrwi khai jotono soman khai ridi. Kebo khai 7000 mannai, kebo khai 2000 mannai. Omo da? Omo choli maya, omo tei khe party ragwi manglak. Party o borok tonglak. Ranjit Debbarma sub zonal, zonal chairman West District ni. Zonal chairman ni recommended bai onek borok upokar wngkha. Ang zonal chairman hisabe financial assistant ni bagwi borom gwnang chini deputy CM no rihokai bo ri rwo. Je matro complain kha MDC rok khaikha, MDC ni recommended khaya khai kuno financial assistant manglak hinwi chini borom gwnang deputy CM ano saka. Aboni pore ang khai rohoka. Ang kaisa recommended khai rohomani MDC ni oro thangka, o local MDC. Oroni bo recommended khaya tam hin sai roka bwrwi no Ranjit Debbarma zonal chairman soi khaikha ang aro khaya hinwi. Omoni bichar wngkha. Uda wngkha. Ei lo obostha, party ni obostha. Omo wngkha ang norokno tabuk sai khwnarwmani kok se. Omo wngkha ei obostha party ni. Organization no kwrak khlainani hinkha kai chethorwi bui, chethorwi sukrubui salainani nangnai. Omono party plenary o sanani. Tini norok oro kwbangma phaikha. Oroni hoite norok tamo sikka nawi para amchaio songothon khainai sadi. O bason khwnama bai simi. Tamo khainai norok, tamo sadi. O party plenary bai. Onek borok kok sanani bagwi kha dujagwi tongo. Ang saimano. Borok sujok kwrwi. Mo bai khai mutwi khaiwi party. Tini party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Khoroksa leader Kumar Halam ano sao, "Da Ranjit, Maharaja bai malaina khe ang Kisan Koloi ni permission da nana nangno?" Omo sao ano, o party o kuno discipline kwrwi, aboni bagwi ang party yakar sinai ni sao bo. Thang paikha. Jara party yakar thangkha, tangwi thangkha, tamni bagwi thangkha. Omono bo chwng chethoro nainani dorkar tongo, party rak rinani hinkha kai, party no bwskango jodi kwrak khainani thangkha kai. Organization ni somporke ang kisa sanai. Zonal, sub zonal level o je committee khawano kaham kok, ani kuno apos kwrwi, opos kwrwi, ang birodita khaiya. Kintu chini omtwino je chini kaisa kaisa sub zonal ba zonal, o sub zonal ni phataro bo Tiprasa kami tongo. Khe tabuk chwng sub zonal wise jodi chwng committee khai rikha khai, o sub zonal ni phataro tongnai Tiprasa rokno khai boro danai chwng. Zonal ni phataro tongnai borokno khai boro danai. Omono bo chwng committee khanani swkang kisa uansuknani nangnai. Omo uansukna nangnai chwng. Karon borok phataro thangnai. Jodi o committee khatini o central committee ni kunu leader, kunu ojamani chapogwi rijak neta jodi chongwi rikha khai, a party bo ragwi manglak. Sub zonal, zonal committee muti kene khajaknai nungthon, mo ani proposal, ani personal proposal. Sub zonal elaka conference wngthun, amchaini je lukurok jeno hamjago leader hini chongo, buta buti wngkhai buta buti wngthun, bono leader wngna wngthun, bono wngna wngthun, kono central leader, kono ojama EM, MDC, MLA ni chapok rijak neta no chongwi rima bai elaka o leader songothon no kwrak khaina rwng mangla. Jesa committee phano wngthun, committee 50 ni niche hingkha khai chanai. Ramchandra Ghat block committee 120 jona, meeting asukha khai 21 jona pungya. 21 jona pungya block committee meeting khai. Omtwi committee ni dorkar kwrwi. Working committee char jona, vice president panch jona, general secretary soi jona, omo rokno riwi lab kwrwi. Samung khainai khoroksano president, vice president, secretary chongwi ridi. Ei je ani kaisa onurudh tongnai, ei somosto post kwbangma je ri tonmani, mono remove khaima khaino chini party o kaham wngnai, srai srai khai choli manani hwnwi ang kha khlaio. Chini Central Committee, Executive Committee, omtwi o jama rokno no chongjakna nungthun, je borokni sangathanik knowledge tongo, borokno convince khai manani khomota tongo, borokno kok bai lobwi romwi toninani phan tongo ba knowledge tongo, borokno no chongkha khai chanai. Maharaj ni gana o utung utung thangwi sobi tisai Facebook o rinai rokno ojama khai khai choli glak. Omtwi ojama nangya chini Tipra Motha o. Tebo ojama tongo. Misil kaisa phaikha. Misil si phaikha na bwle iko. Nahari a bwskango thangwi flag kaisa nai, "Jinabad, jinabad, dai photo tisadi, photo tisadi," hinwi tisanai rokno neta bo nangya chini. O Facebook neta rokno, omo rokno chwng remove ma khainai. Morok tongkha Tipra Motha. Je din Bubagra party yakari thangano, Tipra Motha gola bai, bai ma hai wagwi bai thangnai. Tongya. Omorokno ani bektigoto proposal, jara knowledge gwnang sangathanik hindi, songothon jesa phano hindi, borokno no ojama chongnani wngthun, omo ani kaisa request tongnai. Party ni post kwbang wngkha khai, ang nukha o je kisu ani je obhiggota, aro walaimung phaio. Secretary se ekta bisi iko o block o soi jona hingkha khai, bobo secretary, bobo secretary, meeting khlai di hinwi khe borok khai tikhlai maya. Tikhlai maya. O neta simi bike behek phaiwi nukjak phaio. Borok khai tubui maya. Sutrang post bangma bai songothon torya. Samung tangnai se kaham wngna nango. Administration ni somporke bo ang kisa sanani muchungo. Jehetu Tipra Motha ADC o khomota o tongo, oboni somporke bo ani kisa sanani muchungo, omoni sikang tei kaisa. Khumulwngo chini party office kaisa khaijakha Khejur Mura o. Omo khoroksa engineer ni pai tongmani. Aro chini party office tangjakha. Sara engineer ni bisingo alochona wngo. Omo bwtwi chini kaisa borokni jaga pai tongmani i rungjakno norwi aro party office tangkha. Tamo lab wngkha chwng aro party office tangwi? Chini image barikha, Bubagrani image barikha, party ni image barikha. Party office to chini tongble. Buini ni jaga no tangwi dokhol khai chwng aro nok tangna ba. Omo bai, omtwi khai chini wngkoya. Ang Maharaj ni thani onurodh khainai. O je jaga malik, bono kiphilwi rina nungthon party bini jaga no. Ang chwng tabuk ADC o khomota tongo, jotono khakla bulaio, Tipra Motha Bubagrani twiphang bai khomota wngkha. 2.5 bosor wngwi tongo. Onek elaka o sudu rang kwrwi, rang phaiya, state government riya. Kintu je phaima bai simi tangwi samung tangjakya. Udahoron ri sawana, ani Ramchandra Ghat, Poddobil Bazar, open market, oro Poddobil ni kebo phaikha, Khowai ni phaikha bwsadi kisa. Poddobil ni iko tongo oro, borok saimano. 6 mas bo market open repairing wngya. Concern department engineer no phone khe khe romya, mobile bondo. Chini EM rok tongo, department twi tongo, tam khai? Tamo khai? Khobor nai maya da? Ani Ramchandra Ghat o duita sub zonal wngnani kok. MLA hisabe ang chithi rikha. 17ta VC ni chairman ni soi riwi CM ni aro chithi rikha. Tini sik porjonto sub zonal kwtal abo notification khlaijak yakho. Joto jagani khaijak baikha. Ramchandra Ghat o khaijak yakho. Ani thani copy tongo, tangwi khaijak ya. Omtwi khe cholino. Omtwi khe cholino. Morokno jodi sukrubwi salaiya hinkha khai, chini party no thinango romwi narwknani, borokni bwkhano romwi narwknani belai khe kothin wngnai takhukrok, songramni takhuk bukhukrok belai khe kothin wngnai. Chini party ni bobisotno twisa ang kok sao, ani personal hamnani chanani bagwi ang saya. Chini party ni bobisot jodi kaham khainani hinkha khai, chwng mo ma khainai. Ani kok painani nungwi tongkha. Sub zonal, zonal o tabuk je post tongmani, abono joint chairman tongmani, vice chairman tongmani, abo remove khainani kwlaio. Tamo output tong nwng joint chairman ni oi zonal o? Bono maso maso 9000 taka beton riwi tamo bo output tong? Vice chairman nongni kunu kam kwrwi zonal o tabuk, zonal o kam rohojakya. Abo wngya. Na ke, kun sana da? Na kuch bolega? Dom nahi dena chahiye. Sikri manglai Ranjit Debbarma no. Kiriya kebno bo. Keni humki no kiriya. Zonal chairman tong bro pistol painai tongo. Kiriyang. Obo onek dukhoni kok. Sutorang ang sanani muchungo, ano chajakya phano wngwi mano, hamjakya phano wngwi mano, nangkhai ang oro nokhor thanai, oro nokhorwi thanai. Kebo chajakya wngwi mano. Ang tei kok saliya, aswk tino hambai jotono no.